Hmo no peb los pw cov tsev puag saum roob no. Ua, nyob puag saum no pum kiag puag tim ua. Nej puas pom puag tim wb peb pw cov puag saum roob no? Kab, nej tsis lug ces mej tsis tau nrog peb pw puag saum roob no. Pw cov puag saum hauv roob na, mej pum saud los cov me miv saud. Saud, cov tsev cov peb pw lawm. Lwm hnub nej los nej mam los pw nawb. Peb lub tsev. Mej tsis tuaj ces kab na, kab pum no ces txawm zeb cog lug lawm kuv yuav aub ib tug me nyuam pem pw thab pawm no pais. Coj ib tug me, aub ib tug me ntxhais pw thab pawm no, ib tug me tub los tau. Saud cov saum no cov peb yuav mus aub pais tsev na. Lub txiv zeb muaj hu ua Albert, txiv zeb zuv, txiv zeb ntawd wb tsis hu li ntawd. Wb tau mas wb yuav muab hu thab pawm. Ua yog me tub mas zoo tim lub npe thab pawm yog. Ua me ntxhais no yuav muab hu cas ne? Ob yog yuav lam na. Txhob muab hu dej nag. Tus ntxhais ces npe thaij hu Fab no xwb. Fab no xwb. Tus me ntxhais ces peb muab hu me Suab Kaj os, rau qhov nyob puag saum no kaj lug puag tim ub os. Thab pawm no yog me li cas, ntxhais li cas ne? Roob Sab los? Roob Sab. Txhob muab hu Roob Sab. Tsis yog kuv has tas lub puag nws lub thab pawm. Saud cov tsev dawb vog saum ub, nej puas pum? Kaj Sab twb muaj ne, peb tus Kaj Sab plab ntswg ne. Koj tus me plab ntswg Kaj Sab os. Qhov no Thaib le los? Hais tag tag. Pw kiag puag saum ub no Hmoob. Pw puag saum no. Es Hmoob txhais kav zaub mov Hmoob peb noj li. Nej tuaj ces nej tuaj pw saum no na, thiab nej tuaj los ces nej request Tub Zeb thiab Tub Tsawb lawv coj nej, lawv thiaj paub coj nej mus pw cov chaw zoo zoo os. Thiab yog nej xav paub no ces nej mam li contact kuv, kuv mam li muab puab information rau nej os, es puab thiaj paub coj nej tuaj pw puag saum no. Lawv cov tsev cov peb yuav tuaj mus pw lawm. Leej twg saib kuv ces cov no cov pw ntag los. Leej twg saib kuv los. Haib tag tag. Qhov no peb tab tom nce roob mus rau saum Phu Thab Pawm, pais pw puag saum ntas roob saum no. Roob no mas sab tag tag, peb pw kaj saum roob ntag na. Saum Phu Thab Pawm na. Ua cas mej tsis tshaib plab na? Tshaib os, tag kis no peb noj khaub piam, noj fawm khaub poob tsob na. Kuv lub plab tsis tau tshaib. Tag kis no peb noj khaub poob tsob na. Nej pom peb le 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 me ntsis quav. Lawv nej ces tab tom nqis mus txug, tab tom yuav nqis mus rau peb lub tsev, peb cov tsev, cov tsev mo no peb qev pw na. Zoo nkauj los zoo nkauj, sab los sab, pum kaj lug rau puag tim roob xwb. Peb nyob saum roob a, tsis tseem pum puag tim roob a, thiab mus rau puag hauv zos lawm. Ib nyuag nqis ntsa hav, ntsa hav zog no, ntsa tau me ntsis quav, tsis yog sau thoj kag ntsa. Chaw no na, chaw pw no na, information number nyob no na. Tsis tau yog hab, tsev ib tug me ntsis quav mas txug. Cov ob hnub puab muab tsuav pov tseg os. Tais li hmo no peb pw ntawm Phu Thab Npaws los. Xyov tais li puab puas tuaj no a. Puab tsis tuaj Thaib pob. Txwm lawm. Peb tuaj pw Phu Thab Npaws, qhov no yog peb hmo no peb los pw puas sau no. Twb pom cov tsev no los. Tuab neeg txawv cov peb pw lawm. Hmoob Mes Kas xwb ntag lawm. Haib npaum no. Tsis pom qhov twg li, tsaug huab niab xwb. Zos nyob puag hauv lawm. Pig kis kaj ntug mas yuav pum zoo heev na. Pig kis mej tsij sawv, mej txhob rawm pw mej saib peb lawm. Cov no cov tsev zoo tshaj plaws lawm. Yus yuav tau pw. Rau kag li peb lub sab xaav tau lawm ntag na. Txwm kag peb tsev yeej paub peb tej sab xaav tag nrho li lawm. Hmo no peb yuav pw qhov thaj tsam no na. Peb yuav pw rau cov tsev num yaj no lawm. Yuav pw saum roob. Tus tub los. Yog Hmoob Meskas nrawm nkaus xwb los? Tuaj nws coob kawg lawm. Yog Paj Huab thiab Nyob Ntxawg tsis tuaj nrog peb pw saum roob os. Lawv zov peb rov qab los tso na, peb mam sib teem, peb mam tuaj pw saum no. Hauv chaw hmo no peb yuav pw nyob rau Phu Thab Npaws. Cov no peb cov me tsev ntag los mas. Zoo nkauj mas no muaj qhov no thaij dluab nrag. Haib tag tag li lauj. Mus khwb sab no yuav los tag. Tos na, kuv mam tawm thaij sab nrog mej saib na. Kuv lawm. Txhob rawm na, mej tawm ces mej txhob rawm nqa kuv mus thaij nrau no. Mus tas ne. Koj txiv txhob tsum kuv cov txiv lawm. Koj tas mas los nqa zaub mus ua mov no. Mus thaij peb tshav ntsis ces mus poob. Mus thaij dluab tso mas. Peb mam rov qab los nqa mas. Mas los nqa zaub tom qab tsev ntsis tsis pum kev. Peb cov dluab pawv lawm. Tab plag mas los nqa tag no. Yog tam sim no koj txiv koj txhob mus, koj mus kuv peb cov yog ntawm tus ntxhais muab lub tsho txiav na. No na, ub, zoo nkauj tiag tiag. Zoo nkauj tiag los. Tuaj lub ko los? Kuv mam tuaj lub nrad, ho mej lub nyob hauv qab zos. Lub ntawd ntawd. Tshuav ob lub hauv. Tuaj lub, tuaj lub hauv. Koj li tej wb ob leeg mas tuaj ob lub hauv. Dab vam nkawd pw saum no dab vam mus tsis tau. Ub, tab sis yuav cas nqa tau thawv luag no na. Au. Los sab chaw, chaw no cov peb tuaj pw os. Koj li koj txiv wb mam tuaj hnub no. Zoo tub yam xwb ces. Tuaj zam thiaj tuaj hnub twg tau. Tsis matter, nyob sab no, nyob sab xis tau, sab laug tau. Pw no xwb leej leej qis hos. Saib saib peb siab npaum li no.